Cet après-midi, le Bourgeff est un peu grise mine. On dirait que les embruns bretons se sont invités sur les rives du lac Savoyard. Lui a quitté l'air marin et le tonnerre de Brest pour respirer cette eau douce. Christophe Miossec, poète rocker discret, à la lourde tâche d'ouvrir les festivités. Modeste Miossec, toujours surpris d'un succès qui dure. C'est marrant, c'est que c'est de faire le fait de durer en fait, de rester dans le paysage, c'est plutôt drôle parce que c'était pas prévu au départ, quoi. Donc, mais en même temps de pas être à un niveau populaire qui fait que ça peut être un peu casse-gueule, quoi, en fait. J'ai l'impression de faire de la musique peinard dans mon coin, quoi, en fait, donc tout va bien. Bad boy de la scène pop-rock britannique depuis 20 ans, Noël Gallagher signe, lui, son grand retour. Trois ans après la fin d'Oasis, l'enfant terrible de Manchester semble s'être assagi avec son nouveau groupe High Flying Birds. Humble comme son album solo, mélange de ballades et de love songs, servi par une pop efficace. You know, I'm not a great performer. Vous savez, je ne suis pas un grand showman capable de transcender les foules comme Mick Jagger. Mais si les gens entrent dans ma musique, alors je me sens confiant parce qu'ils apprécient mes chansons. Hier soir, les 22 000 spectateurs de Musilac se sont laissés gagner par l'humeur so-british d'un artiste visiblement heureux de son comeback.